Ojā Yarngam, Pastor, maningshisa da mahāngpaimana, kachangkhat eina ningshi kachangkhat eina. Awui ithumli care khuikhami hi mahāngsa chilala, mahāng masāpaimana, mathāna da khuimiya da chang. A eina a John Marshall, ani khaniwui sheba sākhami hi kachangkhat eina mamalaimara, ningshi kachangkhat eina. Kala hithāda latluida hokhami vangna ningshiya da hāngngaiya. Bangalore hi ina kasai khayanglaga ojāwui leadership wui alungli, leadership team hi makunglāk eina, maringlāk eina leilākda lei da khuiya. Ishiwui church hiwui deacon bing kala youth wui kathānbing katonga hina dedicate sālāk eina, committed sālāk eina ot sāda khalei hi thāda quite visible. Ithumna khayangli mathālāk eina theida lei, ningshinaiya. Nathumna hili invest sāda khalei hi khipākhawui vang maningmana, Varivarāwui vanglāka, Varivarāna theida leiya. Nathum kaikha position haklāk einala occupy sāda lei, kachichāwui otpam chili chang. Ina mangwui kha vice president kathāthāla zangda lei company wui. Kha thādala chutti khuilaga hiwui vang, church wui vang, mathāda sheba sāra da, sheba sākhami leilākda lei. Nathumna price shānda khalei chi, the price that you are paying right now, Varivarāna mashoilākla, nathum katongali reward mira kaji iwui shitkasangna. Eternal perspective. Aruiwui hi eternal perspective kajina ya. Living in eternal perspective kajiwui eina matui kajina. Kha Ojā Lumi hi ini khaniwui thāda, in so many ways, we have so many similarities. Inina lairik kapābing, lecture khanganābing hi, Timothy Keller long, Philip Yancey long hi, Timothy Keller is one of my favorite preachers. Awui lairikla kachungkha pāhaira, awui podcast va manganāmana va lecture, YouTube, kachungkha nganāhaira. My theology is quite shaped by Timothy Keller, and I really appreciate him. He passed away. We really miss him. Chieina, ini khaniwuili ngarai kazā kachungkha lei jina. And I don't know, ayala dress la ngarai zāda sang ji. Ajila kateo ngarai zākida sāda hi. Machu chi thāda, kateokha shade na ngateiya jina da, hiwui machu papamda grey thathui thāda kateokha, thāda chieina iniwui hili chākhana akhava leida leiwo. Thāda Varivarāna hokhuilaga, Ukhrul eina Delhi tāngasaklaga Bangalore li, thāda tāsamphang khangasak hi. Ringphānaiya, ningshinaiya, nawui eina tamkakhui kachungkha samphangda lei. Timothy Keller ini khaniwui best preacher pa china kahāng, he always says that, "Preach to the heart, preach to the heart." And he is doing that. He preached to the heart. I'm a pastor, I'm a practical man. Iva, I always look for practical applications. And so my sermon is flooded with practical applications. Iwuiva, chithāda gear sāya. Because I want to see our people practicing what I preach. Kha, unless the heart is being won, how can you ever practice? So we are in the similar line, and I learn a lot from you. Thank you so much. Masot khon bashi hilila kachangkhatva thāda sokhangai kachungkha leilāk jina. Ina worship team kachungkha samphanghaira. Ithumla thāda ashila kasāla sāngda sāhaokida worship team kachungkhalila ngasohaira. Ashina sāda khalei hi thāda hāngkharek pa maningla, kha athumna worship kathān hi, this is called tangible presence of the Holy Spirit. Ithumwui wuklungli Holy Spirit leiya kaji hiva ithum katonga theiya jila. But how do we invite the tangible presence of the Holy Spirit? Kaji hina da vai. So we all have the Holy Spirit in our hearts, but who can invoke the tangible presence of the Holy Spirit? That is a million dollar question, and I think they did a fine job in that. Thāda, if you are sensitive to the Holy Spirit, you know that the Spirit is here. If you're sensitive to the Holy Spirit, you know that He is not there. Laa worship kathān kaikhava, they're very good music, excellent vocalist. Yang, kathāla, there is no spirit, and I don't feel anything. Ishiwui church, Dwarka Community Church li, ishi worship team wui, alungli worship leaders kachungkha leipapama. But we know who has the anointing, who brings down the heaven's presence in our midst. We know that. And so the kind of value that you carry, that worshipful heart, the lifestyle of worship is being displayed as you lead the worship. And I really thank God for that. Thāda mai worship ministry hi mi kachungkhana recognize la masāmana. We didn't value this, how important it is. Mi kachungkhana, ishi Tangkhulnao kachungkhanava importance hi recognize masāmimada. Kha kachangkhatva, ithumwui church li, chini chiva iwui church, Delhi church liva, outside wui eina speaker kahobing, chieina worship leader kahobing, ani hili ngaraichai, in terms of honorarium, in terms of honor, in terms of everything, they are valued the same. Ngaraichai. And we need to value them and respect them and honor them. Because athumna hili kasāda khalei hi, you see only 5 minutes. But behind the scene, they are on their knees, they are praying, they are reading the word, and they are living out that lifestyle of worship. Chi maningakha ithumbing hi, hili khamatuibing hili katongana judge sā kajina. Katongana judge sāda kha ava kathā, awui mirin chi kathā kaji katongana judge sā kajila. And so we try to live what we teach here. We try to live what we lead in terms of worship. We try to live a worshipful heart. Chieina, thāda, because I'm talking about worship, and this is related to the eternal perspective, living with eternal perspective. Worship wui hānglāk haoke, hāngda hānghaole chang. How do you touch the heart of God? Or how can you touch the heart of God? Ina preaching sā hi nathumwui wuklung kateokha stir up sāmipai. But how do I touch the heart of God is only by worshipping Him and giving Him due of what He is. Worship moves the hearts of God. Bible li kahāng thāda, God inhabits our praise. Chinese wui translation li hithai chi, Bible chi. Ithumna worship sākha, when we worship God, God the Father brings His lazy chair and sits with us. Awui chair chi khuiphunglaga ithumwui lemli rāpamhaowa chi, ithumna ali worship sākhareoda. And that much value God puts on worship. And this is eternal practices, because we're going to do this in heaven also. And don't think that worship, you think, kazingramli thāda sāshonni chi boring sānaora jina, mi kaikhana ya. You don't know the value and the joy of worship. Chiwui vang eina nawa. Worship kasā hi, hili half an hour rākasā chimang maningmana. This is just a fraction of your worship, of your whole worship that you do in your life. Worship is a lifestyle. Ishi church, Delhi church na, we do endless praise, endless praise da chang. Thāda ngathorshong pung 10 eina haophoklaga ngazin pung 4 tangda, we just worship God. And we do that often. And we call people, other worshippers, worship leaders, and we just worship God. Achikumna, sorry, achikumwui, I think somewhere in February, ishi thāda akshida sāya. And chithangwon chiva, I don't know how, but the Spirit of the Lord, He just touches my heart so much, so much that right from the beginning, right from the beginning, I was just crying and crying and crying throughout the day. I was just crying. From 10 a.m. to 4 p.m., I was just crying, worshiping God. The Holy Spirit just came through that day. I just couldn't help, but I was just crying and worshiping God and kneeling down and whatever songs they're singing, it seems like it's all about me. And my heart was all for God. And I know that as I worship God, that's the only way that I can give Him. What can you give? What can you ever give to God apart from worship? Kapo sermane ithumva, Varewui eina yang, kapo sermane. The only thing that you and I can give is worship Him. Neglect sā. Tangkhulnaona kachungkha neglect sākahai lei china ve, just khokharum laa singlaga, thāda for the sake of singing, traditional way of doing things. I think we need to break out of that and start to actually worship God. Because worshiping is so powerful also. When you worship God, you are also able to evangelize people. I've seen this in places where we do a proper worship, and after that we preach the gospel. People's minds were opened by God. Acts 1:8 says, "When you have the Holy Spirit, you will have the power, and the power to preach the gospel." When we have the Holy Spirit moving in our midst, we will have the power to preach the gospel. And how do we bring down the presence of God? By worshiping Him. Manglā Katharawui ot hili, the works of the Holy Spirit kaji ithum Tangkhulnao kachungkhana neglect sāhailaga pamda leiwo. And because of that, ithumbing hi kachungkhana thāda Vareli khangasowui excitement, ringkaphā, ningyāng khaung kaji hi masamphang kajila. Don Moen na sā thāda marakli, "Lord, you seem so far away, a million miles or more, it seems today." Marakhali na hi thāda million miles thāda leida lei. And for some people, it's always million miles. Because for you, it is just so mechanical, so mechanical. Phasāo se chikha seihā sā, piu se chikha seihā sā. Apart from that, you never pray. Worship kaji tharanli thāda just chidala, ai, chi naoshinao eina dava kaji chi, it's a wrong thinking. Mathei jino. "My people perishes because of lack of knowledge," Bible na kahāng. Knowledge hi maleiakha ithumbing hi, we perish, it seems. And where do we get the knowledge? The knowledge is here. The wisdom is here, but we neglect the word of God so much that we perish. My people also perish because they don't have vision. Where did you get your vision? From the Bible. As you meditate on the word of God, so even as God gave that vision to Joshua, Joshua li vision khami thāda, ithumna Bible hi pākha ithumlila vision mira jina vai. And worship is so important. It is so important. Iva laava masātheiluimana, guitar la masingtheiluimana. I still have a guitar in my office. Iwui church office li. I still keep that guitar. Thāda, Vareli leikashiwui laa sāngaikha thāda chi khuilaga, guitar khamor chi thāda singlaga kasāna. But I love to do that. I love to do that. I think we should always start our day with worship. Ina office li, iwui office li vālaga ot haophok tharanli, I always begin with that worship. And it just made my day. Manglā Kathara hi, Manglā Kathara hi, thāda a hi force maningmana wo. Thāda chili pamda khalei force akha maningmana wo. Manglā Kathara hi mikumo, mikumo thāda, he's a person. He's the third person of Trinity. Father God, Son, and the Holy Spirit, they are all person. Person also, you can actually invite that person of the Holy Spirit. "Holy Spirit, come. I want to sit with you. I want to spend with you. Langsona da theilei yang, langsona da shatlei yang, but it is the fact. You can actually spend time with the Holy Spirit. Seihā kasā hi khareliva kathāda sāni khala matheimana. Kala mi kaikhana pung akha seihā sāi kaji hi, how do you pray that? That much of prayer? Pung akha kathāda sākachangna khala se. Fasting sālaga prayer point leilaga kasā pa chingdeila. Kha namang pamlaga, how do you spend 1 hour of prayer? Think about it. Have you prayed 1 hour? Pung akha seihā sāyangala? Namang pamlaga kathāda seihā sādo? Khi matuido? Khi hāngdo Varivarali? Varivarali seihāla sāpai, iwui khavāt chi popai. Kha chānchāda i hi pheisā darkar sāhaira da seihā kasā pung akha chili pheisā milu, milu da pung akha pokapai maningla. Maningla. Pheisā milu da kapo chi, it's just 1 minute. It takes just 1 minute. 1 minute chi pohailaga kataibing pa chiva Vareli leishilaga, nawui Vareli leikashi chi nawui express sālaga, ali worship kasā chi, chieina spend sāpai dila. Nashi pava nani khani kasai kha sofa chili, nani khani ngasopam kha khi matuida? You have to, as husband and wife, mapung phā shitsangloklaga nani khaniwui leikashi chi express sākha, nani khaniwui ngasopam chi mapung phāmei jila. Nani ngasopamlaga politics wui maramli matuipamhai kaji upai maleithura. And just like that, ithumwui seihā kasā hi, majority of the time, ithumbing hi Vareli leikashiwui maramli, ali khokharumwui maramli hāngkapam china best na. And that way, ithum pung akhamang maningmana, kathum, mati, phangā, tharuk, shini, 7.5 hours ina pamyanghaira at a stretch without doing anything. I just spend time with him. And it is possible. It is possible. So the more you know God, the more you love Him, the more you can spend time with Him. Chieina arui ina eternal perspective da hānglala, kachungkha steps kachungkha hānglala, nana Vareli maleishiakha, you will not be able to do anything. So fall in love with God, and then you can do all other things, because all other things flows out of your belly, which is the out of gratitude to God. Vareli ningshina hai chi pemthulaga, chiwui vang eina khangatei chi kasāna bai, kaphā ot kasābing chi. Iwuili businessman akha, u khananglāk eina ishi shimli rai thangkha. Kathāo khala china, iwui crore 5 mi akhana, businessman khangatei akhana cheat sāmihaowa. Chieina ning thenglaga rā chino. Thāda. Chieina ini khani seihā sāngarumlaga, ili phaningkhui khangasak akha chiva khikhala jiakha, ithumwui possession hi, lan hi, ithumwui wuklung hili possess masāngasakmara mo. We can have possessions. You can have car, a flat, kachungkha leipai, properties, it's okay. You can have money. Kha chi iwui wuklungli zanglaga athum china ili possess masāngasakmara mo. China ili possess sāhaiakha, chili tei chithang wan chiva, I will be broken hearted. Ishi naomayara hi nganuilāk eina leilei. Leishishapna. Zingkum kathum mangda innocent kasā chi. Leikashi sera thāda, everything is cute. Ana ngakaishilei lera thāda cute sā kaji yang, thāda mai. Hāngda khaleipa hiva, ishi nao hi iwui wuklungli thuklāk eina leihaokida. He is almost like an idol for me. Timothy Keller wui, thāda, "You can make something into idol," kaji thāda, ishi naomayara hi iwui vang idol ngasaipai jida. So anything that he does, I just love it. I just appreciate him. I just love him. Kha nao sāsāda honda phai jila. Kha the moment you do that with money, fame, or beauty, he says, Timothy says that it will kill you. It will kill you from inside. Ngasotnao pa chi aruila ngasotnao sāda lei, businessman pa chi chang. But he was completely broken. Awui ningli kachungkha phaninglaga vāsā thādaosi kadala plan sālaga kachungkha makhaningning plan sāsao china. And he's a Christian, okay? Chieina, ithumwui possession hina ithumli possess masāphalungra. Thākha eternal perspective wui vang ithum hi khi sākachang nikhala chang. Ithum pastor bing hi, ithumla thāda worldly ambition leipai te. Worldly sālāk eina aim dala sāpai, lāk eina sāpai jina vai. Somehow I can build my kingdom dala sāpai jina pastor bing hila. Kha ina arui phaningkakhui athishurda, ina pastor akha sāda, mashimānpaiki kaji eternal values pa hili i hi invest sāphalungra kaji hi iwui decision na. And two means of grace are prayer and reading the Word of God. Khani hi, these are the best means of grace for us. Varewui lumashan khami chi ningchāngsera. Varewui lumashanmi khavaiwui hakmeikap kaji channel chi seihā kasāna wo. Hakmeikap kaji channel chi Bible kapā hina wo. Kha thālala ithum means of grace hi leida khalei hi ithum masingngai jila. And after we messed up everything, we go to God and say, "God, please help me. Give me this, give me that." Powui jila. But God is telling you, nali ina means of grace mikahai pa chiva mashichingailaga. Laga ara when you land into that mess, ara cho ili milu, arui milu, achi milu, akhama milu, achiwui kachāng hi da, nana Varepali pressurize sāwui jila. You should have used the means of grace that God has given to you. Prayer and reading the Word of God, and of course, worship and many other things. Even fasting, diary, journaling, sitting quietly, go for a retreat, go for a camp, come for crusade. All these are means of grace. Kha crusade va sāching majipaila, seihā va sāchingpai, Bible va pāchingpai, worship la sāchingpai. So we have these means of graces available to us. Chi sāda masingthukhala chang to I need to invest in things of God that will outlast my lifetime. Akhama i thihailala, ina yaosangkahai athā chi kharshoklaga athei china ili iwui mirin hili outlive sāra. Pheisā kathāda hi, it's very temporal, very temporal. Ina pheisā ningchāng sāni chi chiva, aruila iwui pastorate hi resign sālaga corporate world lila vāpai. Employment samphang khaleira. MBA finance sākahaina. I've done my MBA finance. I've worked in corporate sector in Mumbai for 3.5 years. I was an auditor. And over this, something like 18 years of pastoring, people's mindset, people's behavior, people's psychology, I know a little bit. Corporate pāshila darkar sālei jina hiva HR pāshina. And I can be employed even in Christian NGOs. If I need money, there will be many employments that can pay me double, triple of what I'm getting. But my heart is not for those temporary things. Iwui ngasotnaowui phāda, thāda 5 crores la vātānaraipaila overnight. Khi sāura? I need to be consciously investing on things that will outlast my life. Iwui mirin hi kupailala, kuphai tharanli, ina invest sākahai, iwui legacy chi khikhala kajina da. Iwui nao kathum lei, athumbingli ina chāmsāda flat akharip lomilaga Delhili chon nathumwui akharip kho chi sālala, flat hila khikha maning chi. Arui ina pamda khalei Delhiwui flat hi, it costs around 3.5 crores. Video K plus servant quarter. Mili mahānglu, YouTube chili. Video chili yo. But side akha chi, wing akha chi, thāda chidai jila. And it's just around 15-year-old building. One whole wing has gone down. Te ina chili invest sākahai chi, chili kupkahai lei chi. Flat hila khikha maningla mo vai, pheisā hila khikha maningla mo vai. Laga hipa hila yaoi, yaoi da thāda zatda khalei la. Chieina hiwui eternal perspective hili ngacheikhuisa jiakha, there needs to be a shift in our thinking and look at the eternal perspective rather than these temporary things that is not going to last. Nawui mirin hi kasā, take a stock of your life. For the past 1 week, 1 month, nawui activities bing hi khili invest sāhaida lei do? Nawui activities bing hi, will it outlast your life? Or nawui activities bing hina nawui kazingramwui vang darkar sāsārala? Because we must remember, kazingramli sāman chi, ithumna hili kharingvā athishurda sāman samphangki kajina. Because the Bible says that some of you will rule one city, some of you will rule two, three, four cities. Different cities will be ruling. That means, in a sense, it's saying that you will have rewards in different segments. Kaikhava kahaka samphangra, kaikhava kateokha samphangra. And that will depend on how we live right here. Kajina vai. Apostle Paul na hithāda hānga. Ithumbingwui mirinwui kachihān hi okathui hili tangaoni chi jiva, ithumbing hiva mina lumashanpaimeikap kajiya, most pitied people in the world ngasāra kajina vai. Chieina arui iwui kachihān hi thāda okathui hili tangaoki kajini chi jiva. Hai, ngaimaraya. Pastor khipāna sāngaikhala se. Hili matang jila. Ithumwui hipa hiva, ithumna invest sāda khalei, na i Russia sāda invest sāda khaleipa hiva, it will be, we are investing for eternal purpose. Eternal purpose. Chieina mi kaikhana kaphaningpana hina wo. Ta mibing hi, or Vareshibing hi, or Vareshili thuklāk eina kazatbing hi, athumbing hina hili thāda saklāk eina zatda khalei hi. Sāman chi katonga chi thāda kazingramwui vang lākmala, kajina vai. Maningmara se. Thāda ithumna sāda khalei hi okathuiwui vang, reward wui vangva maningmana kha, there is always a byproduct of blessings for walking in righteousness, for walking in holiness. Iram Langtang hi, Langtangli Vareshi khuikhung hi ojā Awo Saphei, Saphei Luithuina khuikhungna. Awo Sapheiwui nao mayara phangā leida. All of them, arui ishi Assam hi ala Luithuina. Ana theilei. Ojā Sapheiwui nao mayara phangā ngā hi mathāsera. Okathui vak eina yanglala khamathā ot sāsera. For example, Ojā Luingam da mashā, Ojā Kongsui, MLA, ashi chinaongarābing hi mathāsera wo, five of them. How did they do that? Ashāvāvana eternal reward wui vang okthuihaida ashi naongarābingli Varena somi ji. Naongarā mang china ara azābingla sokhami leilāk ko. Chieina hāngkhangai pava khikhala jiakha ina Varivarāwui vang kala eternal purpose wui vang okthuiakha, I mashāna masamphangsālala, iwui naongarāna, ara azārliva samphangrasa. Kha chiwui vang kasā maningmana. It's just a byproduct. But it will happen. Aya hānghaola, Varivarali thuklāk eina shurzatlaga, leiman atang eina kapam kharing iya matheimana. Nathumna theikha matheithura, maybe exception. Kha maleimako kachangkhatva. Because God is nobody's debtor. Nobody's debtor. Mishap khalei se. Ojā Lumi, nawui khararchanva lairikla kapipaira. It's very inspiring, so challenging. Nana struggle kasā chi sālākra da challenge kasāwui tui maningla, it came on the way for a purpose. It has kingdom values. Ishiwui senior pastor, Bombay Baptist Church wui senior pastor and founder, Stanley Mehta hi, hili Bangalore li pamda lei, yakhamaoli vāpisangra. Ana pastor haophok thathar kha atam hili, ashi naongalāva kharar hili Priscilla hoi. Priscilla hili seina lomi khavai pheisā malei jin. Similar struggle. They have absolutely no money to buy milk for that daughter. Pastor sāvāman, sāvāman china, in his lifetime, through his leadership, ana aja 146 churches hi ana plant sāhaira da. Awui through eina. Okathui lanwui vak jiakha flat la kathum lei awui. China Bangalore, naongalāva khanili mi, naomayara akhali mi. Laga chiwui tungli ana hilila tālokhuili china Bangalore lila. Ai thāda lanwui vang sāsa kaji maningmana ko ina kahāng yang. Kha Varivara hila mishap khalei lomo ve. Mishap khalei lomo ve. Sincere sālāk eina ot kasāna wo. Ishi pastor va yang. Chieina ina kahāngna, I just come and spend time with you. Ani hi iwui vang eina journey hi cut short sālaga Dubai eina thakmeida unghaina. Ili hosāra da. Because it's been quite some time we've not met. Retire sāhaira. But I know, Varivarali thuklāk eina kazatbing hi, thāda kazingramlila sāman samphangra, hilila mamaishimna se. Ina Bombay li pamda leilaga pastor, iwui corporate job chi resign sālaga pastor vākasā hi, iramnao akhana maringphālāk leili rāhāng jinu. Nawui hi makannāthura. It's a wrong decision. Pastor kathāda hiva 10th class pass sākahaibingnala sāpaisa. Nana MBA tamkhuilaga ithumna hiyākha nali expectation sālaga nana pastor sāthuihaora kaji, it is not fair. So I told him, ina Varivarali thuklāk eina shurda leilakha eina tangda, i mamaishilākmara. I mamaishilākmara. Ina ali kahāngna. I don't know in what sense, but mamaishilākmana, khim thāmana. Lanwui pongli vātlāk lei ko i hi. Hili yangakha pheisā tik lei, ramnao kha vātlāk lei. Iram kathāthāli, iram hili iwui shim hi teomeikap, chakshimeikap, chāmeikap, teomeikap. Hili shipāwui nina ngalāshikzailaga ungsemkhui jina da. Ina ya kahāngda gari zangphaila maleimana, affect me. Ida zangngaikha bag la masāshokpai kaji shimda. But that does not affect me at all. I'm so happy, I'm so content, I'm so grateful to God. Da Varivarana ili pastor sākhangasak hi iva ningshina jina wo. Mamaishi thāthā jina wo. Ina sāngarum kasā Bombay li ot sāngarum kasābing chiva general manager kālaga, Copenhagen issue company Copenhagen wuina Maersk Sealand da Copenhagen li athum general manager sāda lei, kaikhana China li posting sāda lei, athum kachungkha khamathāthā ot sālaga, tolan shim sālaga car khak tonglaga zatda lei. I met one of them in Mumbai by chance. We had some conversation. Iwui ningli, after we parted ways, awui mirin chi chang lumashanvai kaji phaningkhui china, Vareshi masāmada wo. Vareshila masāmada, lanva kachungkha lei. Flat la khamathā lokhui lei, Kalina li. But iwui ningli chikathā chili kateokha kahao kaji malei jila. Ili Varena calling mikahai hi, hithāda ringphālāk eina singlaga zatda khaleina wo. And that is important. Nali Varena calling sākahai hi, you can be an engineer, thāda BPO li nika, salon li nika, khili li, nali Varena calling sākahai chili ringphālāk eina, ninglumlāk eina sālu. Nana sāda khalei chi, Varena nali khangashikwui outcome sāngasaklu. Nali khangashikwui ringkaphā eina ot sālu. Chiwui vang eina ithumwui corporate world hiliva challenging sālākda yang, jiakha Vareshinao maningthumo, church wui thāda acham khamathābing maningthumo, atuila zakshilāk eina politics la chacha sālaga, chiwui vang eina nathumbingva hi pangmeida seihā kasā darkar sā jina vai. Ngathor kachida seihā kasā darkar sā jina vai. Office raili va seihā kasā darkar sā jina vai. Nathum raili vāchingda leilaga thangchida, honda ithumva va safe environment li pamlui kahaina. Ithum ngasotnaobing ara safe environment chili pai jina kachunga Vareshinao luina. Kha nathumva Vareshinao makhaning sāthuihaoda athumbing chili thangchida deal vāsāki kaji chi. You need to be praying. Ina Bombay li pamda leikha atam chili IndiaInfoline.com wui branch manager sāsai. And so when you are the branch manager, the hot cash is in your hand. Chiwui atam chili GPay athāda hi maleimana ko. I'm talking about 2000, the year 2000. Chiwui atam chiliva manager upawui drawer chili pheisā katonga khaleina wo. And we were the financial distributors. Chiwui vang eina chiwui brokerage chi ithumwuili pheisā cash eina ungda jina wo. And then we part the cash to the investors. Investors bing chili pheisā eina milāk jina, pheisā shānlaga mi jina. Chieina iwui colleague bing hina ili chotda kateokha va hithāhaosana, kateokha ngayarzaosana, kateokha hotel li vāphāzaosana, kateokha hithāhaosana kaji hi thāda pressure hi kapai maning jina. Kha ina athumli kahāngna. As long as I'm in this chair, nothing is going to happen that. Nobody is going to put your finger on that cash as long as I'm in this chair. Ili mayangkhangai chi. Mayangngaimana. And that is how the world functions. Yang? Kha, nana Vareshi akha sāda, nawui principle chi, nawui ot chili khuikhavā tharanli, in the long run, katongana nali khangachee respect chiva leihaoda. Ili chuimeikhar kaji, hakmeikhar kaji general manager bing, athumbingla, iwui integrity chili appreciate sāhaowa jila. Asama hot cash khikha khikha kaji tharanli corporate wui branch manager chipa chili rely sāhaowa jila. Initially, there's a lot of persecution in that sense. Kha over the years, people appreciate your integrity. Integrity always wins. Chieina nawui Vareshi kasā chi hili matangphutmana wo. This is the place to recharge and then go to your workplace and be an ambassador. Be an ambassador. And that's how we live with eternal perspective. Lairik akha leiya. I think in 2006, that was the bestseller book in the Christian circle, which is called The Heavenly Man. The Heavenly Man kaji hi Chinese Christian akhawui maramli kakapina. Brother Yun hoda chang. Brother Yun hina naodava, he became the leader of the networks of Chinese churches. And you will be surprised that in the year 2000, they had a gathering of all the leaders of the house churches. House churches leader Chinese bing chi katonga kazip china. Chieina leaders bingli kachichāwui azingli leida khaleiya church members bingwui number chi katonga khuirālu da khuirāngasaklaga athumna count sāhingli, there were 58 million Chinese Christians in the year 2000. Kachiwui leader chi Brother Yun jila. Brother Yun wui, awui background hi yangluishi jiva, a hi matric la pass makasāna vai. Laga chiwui atam chili Chinese wui persecution hi, thāda ithum nganuilaga alungpashili shipaipashina kakharom thāda chithālākmana. Thāda Chinese wui shipaibing china Chinese wui Vareshinaobing chili kharomlaga Bible singsākahai chiva ishipashili naomeina tukkakhuina ngaraichai. Chithāda sālaga, shongfa chili Yun eina ashapreiva chi thangkha meeting vālaga shokcham khamong chili, shongfa chili rimsāda shipaipashi china khuilaga, ani khaninili shaolaga, apāliva boot eina nai kafulaga, pham lada sai chimo, pham chili nai kachupshanlaga, naomeiwui butt einala ngaphit kafulaga interrogation phongda sā jila. Na kachiwui mi, khi khukle da ngahān china, ara ana, ali shaomamanda leiakha ramthing chili awui Vareshinao khangateibing ngathumda lei kaji theihaoda, ana pangda vāwui chi, "I'm from heaven. I'm a heavenly man. I am from Zion village. I will never become Judas," da, thāda pangda hāngkahai chiko. So from that day onwards, ali the heavenly man da kahāngna. Da mina kashao atam chili, kachot atam chili, the first thing that comes to his mind is that, "I am a heavenly man." What is inside of you, it will come out in your mouth. Awui ningliva, a hi hili kuphaira kaji maleilākmana jila, "One day I will go away from here and I will be with my Lord and Savior forever and ever because I'm a heavenly man." Awui perspective chi china. Ithumla chithāki kajina wo. Chiwui perspective eina okthuiki kajina wo. We are all heavenly men and women. We should live with that perspective. Ithumna kazingramli sāman samphangra kaji hi mi kachungkhana thāda sakta makhui jina wo. Achālakha i hi Vareshi masāranglakha Imphalli lairik tamda leilakha, Ojā CM Joy hi phaolāk eina leisai. Nathum naoshinaobing matheileimara kha ahum humnaona, ala gunda sāsālaga, Vareshi sālaga, aja awui laa da yang, ithumna kasā chang, phākhamatai Jishu. Iwui ali ila Vareshi sāngai, or rather, iwui mirin chi yanglaga, hopeless condition leihaokada, iwui hiva maphāphalungthura, thāda kom hili pamda khalei hi shokphalungra jihaoda i hi Sekmaili sanglaga Ojā CM Joy hi pastor sāsai. I chili counseling sangkhui sāna. Chieina ana kahāngna. Na kazingramli sāman samphangra kaji chi na maphap mada. Nali Varivara, na Varivarali khuisangngaikha na sāman samphangra kaji phap mada. Chieina ina, ai, sāman chiwui vang Vareshi kasā maningmana sei. Sāman chi thālāk haolu. And I think I was trying to spiritualize and say that I don't need any reward, but I just need God. But that was a wrong thinking. Iniwui counseling chi thāda sāman sāmana tarākha iwui ningli chithang wan chi, thāda fruitful masāmana da phaning jina wo. I hi Varivarali accept masāla tāhaina. Kha, chithang wan chi ana gospel wui athā chi iwui wuklungli yaosanghaoda. I chi realize makasāna. But slowly and steadily, the gospel that was there start to germinate in my heart, and it grew. And one fine day, I went for a camp. Camp chili i Varivarali vākhuisanga. Ojā CM Joyli ningshilāka. Reward kaji chi ana kachungkha tamsei jina vai, kha i phap mata jila. But now, I understand. Reward is very, very important. Kazingramwui reward hi, hili underestimate sāhaiakha, ithum kazingramli machanvāmara. Ithumwui kharingwui style hi. Thāda hili khalei aruiwui ringkaphā mang hili chanlaga pamhaora. Eternal values, eternal reward, very, very important. Reward wui opposite hi khi da? Reward wui opposite is withholding blessings. Bible na hāngda, ithumbing hi, there is a reward in loving your enemy. Luke chapter 6, verse 35. "But love your enemies, do good to them, and lend to them without expecting to get anything back. Then your reward will be great, and you will be sons of the Most High." Hi ili phaningkhui khangasak akha lei jina ve. Thāda, love your enemies kaji hi. University, Manipur University li tam jina. Chili tam katam atam chili Khongjai ni khani hi rai shokhaoda. Chieina kachungkha hi thāda hostel hi yam, hostel chi chihoilaga yamngarok haina. Kha ithum kaikhava thāda hostel li pamhaina. Hostel li kapam kachungkha chili Khongjainaola kachungkha sang jino. Laga iwui, i Vareshi sāsa, chi atamli yang. Chithāhaoda iwui room li, ithum Bible study la sāda arui amei Chance Longna rālaga jang. Chieina ithum chithāda sāhaoda ina Khongjainaobing chili themsihaoda ina ai khim tham, ithum pamngarumsa, iwui room li pamlu. Nothing will happen. I'll host you. Da ithum pamngarum haina, chi atam chili. Chi atam chili ina thāda reward khikha khikha chiwui akhala maphaninglākmana. But much later on, ina phaningkhuilaga, ina MU ina pass out sākahaiwui thilila, thāda Khongjainaobing hi iwui ngasotnao kachungkha khamashit kachungkha leiwo. And Delhi li kālaga church plant sālaga kasāngkha pastor kasā hili, Khongjainao pastor khamashit kachungkha leileiwo. Aruila ina pamda khalei apam Dwarka chili Khongjainao pastor kathum leileine. Mathālāk eina church athumla khikhala plant sālaga pamda lei. Athum katonga iwui ngasotnao chila. For me, I feel that loving them at one point of time, which was difficult for me, but has given me a good reward. And I'm a good friend of these people, and they are huge, huge blessing for me. In fact, on Thursday, I'll be having a lunch with one of them. God bless us for loving our enemies, for loving people, difficult people. There's a reward in loving difficult people. Church lila, society lila, difficult people va leiserase, ningla. Kakha church makāngaimana kaji mila leichinda. But we have to love those people because you are a recipient of the great love of God. Kha na Varewui eina leikashi chi masamphangrang sākha, na Varewui leikashi chi mi khangateilila mamirarmara. But if you are a recipient of God's love, you will be able to love other people. Iwui atam hi, sorry, I did not keep a tab on my time. Minute kayākha khuira, Ojā? I'm so sorry. Normally, mobile hi, hila timer wui vang kahai sāna. Today I just forgot about that. Leikashi. Leikashiwui test. Chikha leikashi hila eternal perspective wui vang eina leikashina yang. Maningakha ithumwui worldly love hiva give and take sermane. Kha ina Varewui ming singlaga Varewui leikashi, godly love extend kasā chiva, that's for the eternal purpose. Love test hi khi da. 1 John chapter 3 verse 16 to 18 li kahāng. This is how we know what love is. Jesus Christ laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for our brothers and sisters. If anyone has material possession on them and sees a brother or sister in need but has no pity on them, How can the love of God be in that person? Dear children, let us not love with words or speech, but with actions and in truth. Example akha hānglaga thāda kuphaoke. Nathum hijras bing chi mathei, hijras. Like, ithum Tangkhul tuina hāngsi kha homo. Tangkhul pāshina kha ya. Thāda shanaola maning, mayarnao maninglaga train li kachungkha zatla. The first time i Guwahati wui eina Mumbai kathā chi imang kazatna wo, box kathum ina phunglaga train chili kazatna. Hijras bingwui langkaso chi kathāmrao. Pai, pheisāla namphuina ngapaikhuina se, naoshinaobingli chang, harur kathāla ngapaikhui, athumna hero na yo, train chiliva. Yanglaga iwui ning kakachai chi chang, as hibing hiliva ning kakachai. Laga mayangnaobingwui khangachee chi, athumbingli, athumna khonchihaora kajiwui khangachee da. Athumbingli respect kasā pam maningla, kha athumna khonchi kha zui chi kho da, chiwui chānjam akha leilaga, athumna pheisā kapo katonga, pheisā khuishokmina, laga coins khuishok mamayāmla athumna. I note phalungki jina chi. Ningchailāk eina sākhuikahaina. Chithālaga, naoda i thāda Bombay li Bible vātamda. Bible katam chili ithumwui field work hi, ishiwui dean pa china thānlaga, hijras bingli minister kasā. Hidala. China ithumbingli hophunglaga ana khavā. Laga anava athumbingli thāda Bible khararchan vāhāngchithei, laga thāda minister sāmi, seihā sāmi, thāda just love them basically. Dean na thānhao, ana hoda masāpaimada ali shurvāchingdala, yangkakharingda khavānda se. Kha kathāra, thāda month after month we do that. Bombay li chithāda athumwui colony khalei de. Athumbing chili vā seihā sāmiching china iwui mind na kacheihaoda. Khiwuivang khala jiakha athum hijras bing hi, athumbingli khipānakha employment kaji hi mami jina okathuili. Chieina athumwui vang employment hi maleithu kida kapo maningakha upai makhalei. Kathāda mai athumnala undue advantage khuilaga khonchilaga khi kasā chipa chi athum, chipa chi mamathāmana kha, the fact is, they will never get employment anywhere. Kapo maningakha upai makhaleina. Chieina iwui perspective chi pura ngacheihaowa. Chieina ina hili Delhi li church plant kasā tharanli, ishiwuili, Nitin eina Shilpa, they have the heart for the hijras. So I said, "We as a church, we will give you money. You minister to them." So ani khani preikhani na ishi church mathun sālaga hijras bingli ministry sāi. I go there only sometimes because I can't speak their language and all that. I can't relate with them. But I love them in that sense. Chieina, shongfali aruila, car kathāthāli, I don't know here, kha ishi Delhi liva, kachungkha zatfui aruila. Rākahāngda, knock rākasāna yang. I manuri maimana, maleithungona, maleimkho jida, thāda manuri maina hānglu, athumna khon kashi chi, ili tsirar kajila maning. Laga thangkha ina pheisā mi chila, iwui akuili singkida sāluida, awui sokhami mira da. Ipāna mi kajina nali. Nawui sokhami chi thālāklu. But then I have completely changed my perspective. I love them in that sense because they are also created by God. Bible li hāngna jini chi eunuchs bing hi, they have a special place among the kings. Yang royal palace li ot kasānda, eunuchs bing, awungabingli serve kasānda yang. Yeah. So we need to change the perspective. And how did I change the perspective? Only through the love of Christ. Varewui leikashi chi i kachungkha samphang chieina, athumbinglila leishishap kajila. And this good works is one thing that we will do only here. Worship we will do there, but good works we'll do only here. Chieina good works we should do. Kathāda church, Hindi church khani lei, ishina church plant sāda Dwarka li. Kathāda plant sā. Labourers bingwui naobing chili hokhuilaga athumbingli free tuitions hi khamina ishina. Ishila staff phāsanglaga sāi, staff kathum, akha chili, akha branch akhava chili staff khani tāhailaga, labourers bingwui kato, naoshinaobing around 40 of them, they come every day and we give them free tuitions. Good works, acts of kindness. It's very important. Kha acts of kindness chi sāmamān chieina, ara ithum ojābing pava, Vareshi sāthuihaoda athumbingna gospel chi share sālaga, naobingwui avāvabing hi ara Vareshi sākahaila. Chieina we started the church there. So good works opens the door for the gospel. Vareshi, ma-Vareshi naobing vang mangla maningmana. Na good works, acts of kindness hi nawui ngasotnaobinglila sāmiyangla. It opens up their hearts. It opens up the hearts of people that you can speak into their hearts. You can pray for them. They will be open for prayer. Acts of kindness. This is what we need to do. And that is, again, for eternal perspective. Tara mang khami hila reward mira jiakha, mibingli mathā, khamathā sākhami, acts of kindness sākhami, very, very important. Kha ara kupsanghaoga. Hāngda khalei saikora hi, worship ranu, acts of kindness ranu, eternal perspective wui katonga hāngda khalei hi, nana Varivarali makhuisangakha, Varivarana nawui khangashik hi kachangkhat eina maleiakha, nawui wuklungli Varivarawui mei chi machuiakha, arui ina hāngkahai hi khikha masārarlākmara nathum. Nawui vang relevant makasā thāhaora. The moment you walk out of this door, everything will be forgotten. Chieina, arui ithum ina seihā sāmira. Laga, akshida nganingkashila, laga ina seihā sāmiga.